Lang-ode laso video langtha. Arjun chor bolo tang ning rat aphan kachong nangtum hedi meeting dunpo. Apoisa chiru rong sor sepharo isi. Sika kep Monit aning ke gari bhara piji. Tangka poisa pen kidunji ha J I Kathar along. Labangso alam J I Kathar thang leve kono pilo eklem rat aphan chongthui chong. J I Kathar council ta sulil. Ingni longle chinilo dika. BJP atum rong arat aphan kipai. Tangka poisa pensi. Bhara pilang ne ko. Sitame amethang atum akhai kevir alangtum chini ne dala. Lam lo. Ha, ha, pur pen ni. Sitame rat atum ke chini pamelo. MP election non MLA. Tangka poisa pen MLA kipan chot. Tangka poisa pensi nangkipai chot. Rat atum chinilo. Tovar nangmerat tame anvetji. Adim kedamji. Ekai dingpi isu isu ke adim damde. Chirung chirung si. Laso apotsi ekai dingpi jongsi rengdok rengni dolong nangji. Isu isu atum jongsi rengdok rengni atum dolong nangji. Tuliram along poisa hang dampo. Aron selam nangpo council. Meeting lo pada poisa chirung nun. Dak pen keche ke bidang electoral roll pen. Voter list pen thanang. Longle patta, trading license. Lasi rat atum ke keme. Lasi nangtum BJP atum longle chepangtang seta. Nangtum aphan ke rat atum ke aning bok lang. Tangka poisa ajoine si nangtum along ke monit atum vang. Setame nangtum aphan vote jokji. Saidelo, Karbi Anglong arat atum ke. Madu ta emethang alongri chepavirdet aphan nang he. Isu isu aphan bang ban pidun nangpo nang he. Isu isu aphan bang chenek rat nangpo nang he. Lasi lahai pen kejokji aphan si Karbi Anglong arat atum ke APHLC aphan aning dokpet. Lasi BJP atum nangtum aphan chepangtang. Jong hele nangtum rong arat aphan ther hap no, setame rat atum aning aphan ke nangtum lar un-e. Lake nangtum chini nai.